Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan. Mengukur suhu tubuh, dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama, dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Salom ma hubanta haganupan, hubanta kuria ni Tuhanta, na mangikuti ibadah i ruangan gereja on, sonai homa tarlobih nasiam bapa, inang, pemuda pakon sikola minggu, na mangikuti ibadah live streaming i rumahta bei, ase tongtong ma hita ibagas malas ni uhur, tarlobih bani sadari on, boi ma ipungkah hita markebaktian i gerejanta on bani na mematuhi protokol kesehatan dengan jumlah yang terbatas. Na paduahon, ase totap ma hita homa mangikuti protokol kesehatan, na parlobei tetap memakai masker selama berada di lingkungan gereja, i luar gereja atap pe ibagas gereja tene. Dob konsi ai, domma selalu ingatkon hita ase mencuci tangan, dob konsi ai parhundulta sesuai dengan jarak na dob itontuhon tim gugus Covid Kuria GKPS Bekasi. Sadari on model kebaktianta ai ma memakai liturgi model C, votum ibuat humbani Pasalmen 103 ayat 1 das hubani ayat 6. Dob honsi salosei kebaktian pagi on, marrapot do pimpinan harian majelis jemaatta pakon ni haganupan tim gugus Covid na adong i kuriatta on, siluk dob salosei kebaktian. Na mangihut use, sadari on ibahen do rapat majelis, ai ma untuk sosialisasi tata laksana pakon tata dasar ni peraturanta na baru na adong i gereja on, khususni age i GKPS. Halani ai iharapkon do hubanta haganupan, tarlobih majelis, sintua, syamas pakon haganup ketua-ketua seksi i kuria on, ase roh ma hita mandihuti acara rapatta on. Ai ma tugah-tugah na boi ipadas hanami, halani ai malas ma uhur, ase pungkah hita kebaktianta pake hita panorang saat teduh. Amen. Saat teduh selesai. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 408 ayat 1 pakon ni ayat 2. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gonrang na laingan, iranduri na lurur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai hotang ni na ibabo, janah olophon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Marbega gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu. Anjaha humbani gok ni uhurhu mamuji goran ni na pansing in. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear layakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha na pamalumkon sagala naboritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagoan. Na mansortalihon bam dear layak ampa idop ni uhur. Na pabosurhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk nanggo dahap. Jahowa na mambahen hapintoron. Anjaha na pasintongkon uhum bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong hanami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagoan halani dosa nami. Sonari domma ihaporsayai anjaha iauhon hanami haluahan na binereMu bannami. Halani ai, ase marolop-olop hanami sonari i lobei-lobeiMu. Na mangelek do hanami, ase pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah patalupkon Ham ma pamujion nami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamakai hapentaran na hu Bamu, ase goluh nami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonMu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujion nami on age hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 384, ayat 1 pakon ni ayat 2, anggo sai tong hupingkiri. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosa nami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponmu in ibahen hanami. Lang hubani gok ni uhur nami manghaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintongan pe gati do ipabutak hanami ibagas diri nami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaon nami hu Bamu. Bani haganupan dosa nami in, marpangulaki ma uhurmu banami, ibagas Jesus Kristus, sikopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurmu do ase manggoluh hanami ibagas holong, dame ampa halayakonmu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasoman nami. Hasadaon i tongah-tongah ni pe, lape songon na hinarosuhkonmu, buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaon nami. Hajongjongan nami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nami, marpanganju ma Ham banami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Dong ma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pikiran ampa horja nami ari-ari pe gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawab nami laho manramotkon na tinopamu marhitei na melestarikan lingkungan hidup. Ai pe gati do lolai hanami bani haganupan panlaosion nami in. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosa nami in. Amen. Ham Naibata, tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. On do padan sibahenonku hubani sidea na dob salpu panorang ai, nini Tuhan in, nahkononku do titahku hu bagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ai hu bagas ate-ate ni sidea. Dob ai use, anjaha seng be ingatonku dosa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosata. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 466, ayat 1 pakon ni ayat 2, ringgas hita marhorja. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 1 Petrus 3 ayat 18 das hubani 22. Ai Kristus pe matei do sahali halani dosa, ipapintor ai halani pargeduk, ase iboban hita hubani Naibata, na tarbunuh do Ia ibagas pardagingon, tapi ipagoluh do ibagas partonduyon. Ibagas Tonduy laho do Ia marambilan bani tonduy na ibagas tutupan ai. Ai ma na so mambalosi ijia sanggah na paima-imahon lumbang ni uhur ni Naibata bani panorang ni si Noah. Sanggah na paulihon parau ai, halak na otik i parau ai, ualuh halak haganup. Maluah do marhitei na manlopusi bah ai. Ai do usihan ni pandidion in, na paluahkon nasiam nuan, sedo ai songon na mangambukkon na mabutak hubani akula, tapi ipindo hita do ijin hubani Naibata panggora ni uhur na borsih, marhitei parpuho ni Jesus Kristus. I siamun ni Naibata do Ia hundul dob laho hu nagori atas. tunduk do hubani haganup malekat, kuasa ampa hagogohon. Amen. Martuah do na manangar hata Naibata anjaha na marimbagas-honsi. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 386, ayat 1 pakon ni ayat 2, Ab G P Sukot Mata Manonggor. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe hariaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na pangit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni ungkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 495, ayat 1 tambah ayat 2, Roh ma Ham na loja na ngayotan. Tingting banta sadari on, Minggu tanggal 21 Februari 2021. Na parlobei, bani ari Minggu tanggal 21 Februari 2021, ilaksanahon do rapat Majelis Jemaat GKPS Bekasi dalam rangka sosialisasi juklak atap pe petunjuk pelaksanaan pemilihan sintua syamas sesuai pakon tata dasar tata laksana GKPS 2020-2025. Ipungkah pukul 10.05 WIB marianan i Gereja GKPS Bekasi. Jadi sekaligus ma iralat hanami tene tugah-tugah ni siboan doding nangkan sebelum ibadahta. Na paduahon, bani ari Jumat tanggal 26 Februari 2021, ipungkah hita ma use kebaktian rumah tangga atap pe partonggoan na ipamasa secara virtual, masuk pukul 19.30. Bani ari Minggu tanggal 28 Februari 2021, ilaksanahon do i kuriata pembebasan tugas ataupun emeritasi dua halak majelis sintua. Na parlobei, Bapa Sintua Bastaman Purba, na paduahon, Bapa Sintua Karfidi Purba. Na mangihut, pendaftaran peserta kelas katehisasi remaja dengan mengisi formulir yang sudah diedarkan atap pe boi ibuat hita i konsistori, ibuka sampai tanggal 28 Februari 2021. Persembahan atap pe kolekte ibadah sekolah minggu dimulai bulan Februari 2021, ase iondoskon hita hubani seksi sekolah minggu, atap pe itransfer ke bendahara seksi sekolah minggu, ke nomor rekening songon na i warta jemaatta tene na dob ibagi hanami. Ai ma tingting hubanta sadari on, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, marulak-ulak do hanami Tuhan mamuji goran-Mu, halani mangahap hanami bani idop pakon holong ni atei-Mu do tongtong na marramoti haganupan pargoluhan nami Bapa. Boi hanami manlopusi haganupan situasi na idompakkon hanami, baik ibagas malas ni uhur, sonai ge pusok ni uhur, sonai ge bage ni paruntolon ale Tuhan, na idompakkon hanami tarlobih masa-masa pandemi, sonai ge homa masa-masa musim yang ekstrim, na bahat hasoman nami ibagas na kebanjiran ale Tuhan. Malas uhur nami Bapa, bani panorang on boi ope hanami Tuhan riap marhasadaon marhite ibadah nami bani sogod ni ari on Tuhan. Sonai ge homa hasoman nami na beribadah i rumah, na secara live streaming Bapa, ase Ham ma tongtong homa na mamasu-masu haganupan sarana na ipake ni sidea, baik peralatan sonai ge homa jaringan ale Tuhan, ase haganupan ibadah nami on boi idikuti sidea Tuhan, ase boi homa dapotan malas ni uhur sidea marhite ibadah nami. Bani piga-piga kegiatan nami na sihol silaksanahon nami ale Bapa, ai ma bani ari Minggu atap pe holi, ipungkah hanami pukul 10.05 WIB rapat majelis jemaat GKPS, na laho mangondoskon atap pe menjelaskan teknis pemilihan sintua, sonai homa syamas sesuai pakon tata dasar pakon tata laksana ni GKPS na baru ale Tuhan. Bani ari Jumat ale Tuhan, tanggal 26 Februari, ipungkah hanami ma use hasadaon nami marhite kebaktian rumah tangga atap pe partonggoan secara gabungan na ilaksanahon secara virtual. Bani ari Minggu tanggal 28 Februari 2021 Tuhan, ipamasa do homa pembebas tugasan hubani dua juak-juakmu, dua halak juak-juakmu, ai ma Sintua Bastaman Purba pakon Sintua Karpidi Purba. Sonai homa ale Tuhan bani na mamungkah hanami kelas katehisasi atap pe parguru manaksihon hubani niombah nami remaja Bapa, na irencanahon hanami ipungkah mulai bulan Maret. Ase Ham ma tongtong ale Bapa haganupan pangguruan nami bani kegiatan-kegiatan na dob irancang hanami Bapa. Ajar-ajari Ham hanami Tuhan, parmaloi Ham hanami ase haganupan in boi mardalan ibagas na jenges. Janah unang mallembang hanami humbani rosuh ni uhurmu, ase haganupan Tuhan boi mardalan pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Bekasi on. Holong ma Ham Bapa, sai pargogohi Ham ma hanami haganupan juak-juakmu, parhorja ni kuriamu, sonai homa age haganupan jemaatmu Bapa, ibagas haganupan hamaholan-hamaholan na idompakkon hanami bani pardalanan ni pelayanan nami i tongah-tongah ni kuriamu. Ase Ham ma tongtong na mambere hasadaon humbannami, ase boi hanami Tuhan marhasadaon tongtong ibagas ranggi na jenges, haganupan pamujion nami Tuhan, ase Ham ma na mamasu-masu. Holong ma atemu Tuhan, ipaondos hanami ma tonggo nami on, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 472, ayat 1 tambah ayat 2, seng adong na dos. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas. Ham do Tuhan nami na manramotkon goluh nami, na tongtong setia bani janji. Tuhan Naibata, roh do hanami hu lobeimu, hanami na hadir i gareja on, tarlobih homa hubani huriamu na maribadah secara live streaming i rumah. Itonggor Ham do Tuhan malas ni uhur nami roh hu lobeimu, bapa inang sonai age niombah. Sonai do homa na beribadah live streaming i rumah Tuhan, domma sirsir hundul tapang, bapa inang pakon niombah, ibagas malas ni uhur. Roh hu Bamu, padaskon puji-pujian, pakon na sihol manangar hata-Mu, na sihol berehkonon ni pandita-Mu tongkin nari Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami secara khusus bani kuria-Mu. Na ija hanin Tuhan bani sonari on terdampak banjir, terdampak homa Tuhan bani Covid pandemi, pakon bagei-bagei sitaronon Tuhan na idompakkon hanami. Tapi tongtong do hanami margogoh Tuhan, mandompakkon na masa in, in ma halani pargogoh na humbamu. Halani ai do ase roh hanami hubamu Tuhan. Halani buei ni tantangan na idompakkon hanami. Gabe in ma patubuh semangat nami Tuhan laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Ase boi tongon hanami maluah humbani haganup tantangan na idompakkon hanami. Tuhan Naibata, secara khusus martonggo homa hanami bani anggota ni kuria-Mu na tibal sonari ibagas parnaboriton, niombah nami Roy Fernando Purba, Marcelo Simamora, pakon Bapa Sintua F. Damanik Tuhan. Pakon huria-Mu na lang tarsobut hanami ope na mengalami parnaboriton. Ondos ma hubamu sidea Tuhan. Hadir ma Ham hu tongah-tongah ni sidea. Pasu-pasu Ham ma tambar sonai ge ganup makan minuman na ikonsumsi sidea, gabe hitei-Mu ma in parohkon hamalumon hubani sidea. Hubani keluarga pe Tuhan na merawat, tongtong bere Ham pos ni uhur, pangarapan na banggal humbamu. Halani pitah humbamu do Tuhan, boi sidea malum podas. Sonai do homa Tuhan, martonggo hanami hubani keluarga lepas keluarga na ibagas paruntolon, hubani pemuda na sedang mencari pekerjaan sonai ge mencari jodoh, hubani niombah nami Tuhan ibagas parsikolahan, perkuliahan. Ham ma na tongtong bastu mangurupi hanami. Janah jalo Ham tonggo nami Tuhan, ase boi haganupan in mardalan ibagas na torsa, romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Tarlobih hubani na marsikolah, age metode aha pe na ibaenhon parsikolahan Tuhan, boi niombah nami Tuhan menghadapi in haganupan ibagas malas ni uhur, janah pada akhir ni holi boi sidea maraih sukses songon na iharuskon uhur nami Tuhan. Tuhan Naibata, martonggo hanami homa hubani hanami haganup majelis sintua, syamas, ketua-ketua seksi, sonai haganup pelayan-Mu i kuria on tarlobih. Ondos ma homa hubamu Tuhan. Tongtong hanami manjolom komitmen laho mandalankon tugas pelayanan na dob iampeihon Ham hubennami. Tongon Tuhan, buei do tantangan na idompakkon hanami bani goluh on. Halani in sipata ra mambaen mangambati semangat nami Tuhan, laho mangidangi. Halani ai Tuhan, Ham ma na pargogohi hanami haganupan, ase tongtong Tonduy-Mu in mambere semangat na baru, marharinggason laho mandalankon pelayanan hubamu. Tuhan Naibata, bani piga-piga panorang pe, sihol ma baenon periodisasi atau pe pemilihan syamas sintua i kuria on. On pe Tuhan, Ham ma na manodoh, ase haganup hasoman nami na sihol gabe calon sintua sonai ge calon syamas, in ma marhitei utusan humbani pemilihan na humbamu Tuhan. Ajari Ham hanami kuriamu, laho manontuhon parhorja ni kuriamu, na boi mandalankon horjani, romban hubani harosuh ni uhurmu. Tuhan Naibata, haganup pe kegiatan ni kuria nami, kuria GKPS Bekasi, sonai ge na marhabonuan hubani tim gugus Covid, na sihol bahenon nami ibadah secara live streaming, na boi ihadiri jemaat, sonai ge ibadah-ibadah partonggoan na sihol adongkonon nami, kegiatan-kegiatan parguru manaksihon, pakon haganup kegiatan-kegiatan seksi, Ham ma na hadir tongtong i tongah-tongah nami Tuhan, ase haganupan kegiatan in boi mardalan romban hubani harosuh ni uhurmu. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo homa hanami hubani pimpinan nami, pimpinan pusat GKPS, ase Ham ma tongtong na marpamaloi sidea, uhur dan kebijakan pakon uhur hapintaron na humbamu ma Tuhan, na boi mandalankon palayanan selaku pimpinan pusat, ase boi torsa haganupan jemaat-jemaatmu, resort, sonai ge distrik, boi mardalan torsa, tongtong ibagas laho pasangapkon goranmu. Padaoh Ham uhur-uhur ni sibolis Tuhan, na malanglangi horja pangidangion, na pabagal-bagalhon diri. Halani ai Tuhan, madaoh ma in humbannami, ase mardingat tongtong hanami Tuhan bani komitmen, bahwa pelayanan nami tongtong bertujuan laho pabagalhon ampa pasangapkon Ham. Sonai do homa hubani negara nami Tuhan. Tongtong do Ham pangajaman nami. Pasu-pasu Ham ma pemerintah pusat, daerah, ronsi hubani unsur na terendah pe Tuhan. Ham tongtong na mian ibagas uhur pakon pikiran ni sidea, ase boi mardalan pemerintahan nami ibagas harosuh ni uhurmu, janah haganupan warga jemaat GKPS Bekasi boi mandompakkon haganup na masa na marhabonuan bagi pemerintahan, tongtong ibagas malas ni uhur, mampu mandompakkon in haganupan ibagas malas ni uhur Tuhan. Tuhan Naibata, on ma tonggo elek nami, na ipadas hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, janah tongtong ope hanami marondos Tuhan, sihol hanami manangar hatamu, na ipadas ni pandita nami, Pandita Junedi Saragih. Ase Ham ma na mangajari si Tuhan, ase hata na sihol paondoson hubennami, in ma hata haluahon, na boi gabe bohal nami in Tuhan bani pargoluhan nami. Ipadas hanami ma tonggo nami, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Kita sambut firman Tuhan marhiteihon ni doding Haleluya nomor 350, ayat 1 das hubani ayat 3, holong na humbani Tuhan. Paunduk hita uhurta, marsada ma hita ibagas tonggo. Ham Tuhan na marhabangsa i nagori atas, unduk martarima kasih hanami hu Bamu, bani ganup idop ni uhur, pasu-pasu ronsi kuasa-Mu na nyata marhorja bani goluh nami keluarga pribadi lepas pribadi. Itaruhkon Ham, iberehkon Ham hagoluhan na baru bannami, na boi hadir hanami manombah Ham secara offline marianan i gereja on, sonai age kuria-Mu secara live streaming i rumah masing-masing. Pos do uhur nami Tuhan, bani haganup kuasa-Mu, ronsi bani hata hagoluhan na sihol jaloon nami, in ma na gabe batar-batar sijoloman nami mandompakkon bagei-bagei ni na masa. Bani panorang parpudi on, buei homa na ikhawatirhon na igobirhon hanami, cuaca na ekstrim, terjadi banjir pakon na legan. Lape homa salosei pandemi COVID-19, totap pe waspada anjanah manjaga hagoluhan hanami, ase daoh ulang terpapar. Haganupan in Tuhan, segi usaha, cara, ronsi antisipasi dassa na boi ibaen hanami. Tapi na manontuhon, na manotapkon, ielekkon hanami idop ni uhur-Mu ma mamasu-masu. Horas selamat ganup kuria-Mu, secara khusus GKPS Bekasi, secara umum age na dong i Resort Bekasi on. Sihol ma jaloon nami hata-Mu, marsahap ma Ham Tuhan. Sirsir ma hanami manangihon. Irik ajarhon Ham bannami hikmat, ase tarhorjahon hanami ai bani goluh nyata. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Syalom banta ganupan. Horas ma bani nasiam na live streaming i rumah atene. Tuhan ma na mangkasomani hita haganupan. Buka hita Bibelta, jalo hita hata ni Naibata. Ai ma na tarsurat bani 1 Musa bindu 9, mamungkah hubani ayat 8 das hubani ayat 17. Ihut-ihut hita ibagas uhurta bei, ase na jahaon atene. 1 Musa bindu 9 ayat 8 das 17. Sonon ma ihatahon ijai. Padan ni Naibata ampa tanda ni padan-Ni ai bani jolma. Dob ai marsahap ma Naibata hubani si Noak pakon hubani anakni na rap pakonsi ai, nini ma: Tonggor ma, pajongjongonku ma padanku pakon hanima, ampa ginomparni na i pudi nima. Pakon sagala na tinompa na manggoluh na rap pakon hanima, manuk-manuk, pinahan pakon binatang liar na i tanoh on, na rap pakon hanima, sagala na luar hun parau in, sagala binatang na i tanoh on. Pajongjonganku ma padanku pakon hanima, paboa, lang be ripaskononni bah na sumbang sagala na mardaging, anjaha lang be masa bah na sumbang mansedahon tanoh on. Nini Naibata ma: On ma tanda ni padan na hubaen in bannima, pakon hubani sagala na tinompa na manggoluh, na rap pakon hanima marsundut-sundut sadokah ni dokahni. Habilitongan kai na hubaen bani hombun ai, ai ma tanda ni padanku pakon tanoh on. Anggo huparoh hombun hu atas tanoh on, anjaha taridah habilitongan ai bani hombun, jadi ingatonku ma padanku na hubahen bannima, pakon hubani sagala na tinompa na manggoluh, sagala na marhosah, anjaha seng be mangulaki sumbang bah in, laho manripaskon sagala na manggoluh. Anggo dong habilitongan ai bani hombun, kawahkononku ma ai, Anjaha ingatonku ma padan sisadokah ni dokahni, na binahen ni Naibata hubani sagala na tinompa na manggoluh, sagala na marhosah na i atas tanoh on. Nini Naibata ma hubani si Noak: On ma tanda ni padan na hubahen ai hubani sagala na manggoluh i tanoh on. Ai ma dasni. Salom banta haganupan. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, talar anjanah torang do, ibotoh anjanah isaksihon hita lewat Alkitab, lewat pemberitaan ni Bibelta, bahwa Nuh, Noak adalah orang yang percaya, orang yang takut kepada Tuhan. Sada na pasti, na binahen ni halak na porsaya harga tumang do in i lobei ni Naibata. Dan Tuhan selalu memberi atau memperbaharui segala sesuatu. Pori iahapkon pe na marsik, Tuhan juga secepatnya bisa mengubah menjadi sukacita. Pori iahapkon pe masa susah, pori iahapkon pe bagei-bagei ni tantangan paruntolon, Tuhan juga berjanji selalu ada di samping kiri kanannya, membantu dan menyelesaikan segala persoalan perkara na idompakkonni. Tapi Bapa Inang, hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, tidak selamanya apa yang kita pikirkan, apa yang kita rencanakan, terjadi sedemikian rupa. Songon na iharosuhkon hita, songon na ipersiapkon hita bani goluh on. Bahkan terkadang sulit, bahkan terkadang lang mampu hita mandalankon, tapi sepantasni, selayaknya itu adalah perintah Tuhan. Nah, halani ai bani teks ni ambilanta on, adong ma ibahen sada pernyataan, tapi pernyataan dengan latar belakang yang cukup jauh prosesnya bersama-sama dengan Tuhan. Ihatahon sonon, sesuatu penderitaan atau kedukaan yang sangat besar ini bisa mendatangkan keselamatan. Inilah yang terjadi pada Nuh. Halani dosa, halani bagei ni hajahaton na dong i dunia on, manringis ma Naibata. Iripaskon ma haganup na adong i dunia on, na dong i tanoh on. Tapi di sisi lain, ini yang perlu kita amenkan ya. Adong do holong ni Naibata bani halak na setia, bahkan na berani berkorban laho mandalankon aha na iparentahkon ni Tuhan bani. Itulah yang diwakili oleh keluarga Nuh. Hatahononta bani hata na pondok, lang ongga itadingkon Naibata halak na porsaya Bani. Sobutonta use bani hata na legan, jauh dari apa yang dipikirkan oleh seseorang yang mengikut Tuhan Yesus, yang mengikut Tuhan, boi do ijadihon Naibata lobih humbani na ipikirhonni ai terjadi bani goluhni. Ai ma idah hita tene na terjadi bani si Noak on tene, bani na Nuh on tene. Na halani ai na porlu hape bani na mandompakkon situasi sulit, bani na mandompakkon bagei-bagei ni tantangan ai, tetaplah berharap kepada Tuhan. Karena di balik segala sesuatu yang diizinkan Tuhan kepada kita, pasti ada keselamatan. Proses manjalohon on do terkadang, Bapa Inang, mahol untuk bisa kita imani langsung, sehingga ketika dong tantangan persoalan ai, gati ai mambahen hita mundur, tidak setia, dan bahkan berpaling dari Tuhan. Sehingga lahirlah kekuatan, lahirlah komitmen-komitmen na baru, na berseberangan dengan aha na iharosuhkon ni Tuhan. Halani ai, Boi hatahononta sonon, ada kesejahteraan sesudah malapetaka. Mahol do ra mangaminkon tene, ada kesejahteraan sesudah malapetaka. Na parlobei idah hita, i tongah-tongah ni situasi yang terjadi di sekitar Nuh, Tuhan juga memberi suasana kepada keluarga Nuh, yaitu Allah berjanji mengakhiri hukuman dahsyat melalui air bah. Piga-piga hali nongkan ipadankon tene, lang bahenonku be bah na sumbang. Berarti dob kunsi pasca kejadian air bah ai, ada sesuatu berita yang sangat gembira na terjadi bani keluarga Nuh. Ya, naha pe anggo marruji-ruji hita selama bah na sumbang ai, wah, banyak mambahen boi luka batin, trauma na berkepanjangan. Bayangkon nasiam ma jangin ni tene, munup ganup dolok, haganup, salangkan na baru-baru on idah hita banjir, domma songon na luar biasa pangidahta tene. Naha ma on, gobir pakon segala macam tene. Hape ai haganup irungkup bah ma ganup dunia on. Puri naik parau ai pe ibarat ni hita, au hurasa ma jangin do ra pangahap tene dengan ombak yang luar biasa. Tentunya bisa menjadi trauma yang sangat mendalam, ketakutan yang luar biasa kepada keluarga Nuh. Pasca terjadi ai, inilah inisiatif Allah kepada orang-orang yang tetap setia dan mau melakukan tepat seperti apa yang difirmankan oleh Tuhan oleh Nuh. Lang bahenonku be bah na sumbang. On ma di balik malapetaka ada keselamatan, ada kesejahteraan sesudah malapetaka. Jadi, ra do homa sipata hita mudah frustrasi, mandolei, bahkan banting setir memutar haluan kehidupanta ketika mengalami sesuatu, katakan malapetaka, na kecil, na berat, na sedang. Padahal ketika kita tetap mau mengikuti proses itu bersama-sama dengan Tuhan, kalau Nuh jelas ya, dia melakukan tepat seperti apa yang difirmankan oleh Tuhan, ukuran ni parahu ai, bolak ni pe, hayu ni, aha na isuruh iboan ibagas, semua tepat seperti yang dilakukan oleh firman Tuhan, maka setelah malapetaka itu ada kesejahteraan yang diberikan oleh Tuhan. Amin. Ra, boi do ra parlajari hita on homa secara spiritualitasta tene. Tepat seperti apa yang difirmankan oleh Tuhan. On ma na mahol ai tene-tene. Kadang uhurta do lobei maen, baru na dingat martonggo misalnya kan. Ase sipata dong na boritan kan sering do sonai tene. Terakhir ma jurus, dilo ma sintua, dear ma re tonggohonon nini tene. Kan nai do. Padahal apa yang diperintahkan oleh Tuhan, ai ma namin parlobei idalankon tene. Maka Tuhan akan berproses, berkarya, dihut riap pakon hita menyelesaikan persoalan ai. Baru na paduahon, ada kesejahteraan sesudah malapetaka sebagai tanda ada busur yang ditaruh di awan. Bani latar belakangnya, ketika berperang, ada busur na itembakkon hubani musuh. Ini akan menghancurkan musuh dari lawan orang yang saling berperang misalnya kan. Jadi kan domma sompat ai itembakkon Tuhan hu dunia on, marhitei roh bah na sumbang ai. Tapi setelah malapetaka ai, dob kunsi terjadi air bah ai, Tuhan berjanji, busurku akan kugantungkan ke awan. Jadi dua alternatifnya on, dua ma kegunaannya on. Sada, Tuhan tidak akan, ini adalah lambang bukti kasih Tuhan. Bahwa di balik na masa ai, ingat, ada peristiwa Nuh yang juga diselamatkan. Lang be tembakkononku, lang be bahenonku busur ai untuk menghancurkan, tapi kugantungkon ma i awan. Ase ijin roh ai, anggo nongkan bahasani sobut ijon habilitongan tene. Busur, anggo bahasa Indonesia isobut busur, busur, bahasa Simalungun isobut ia habilitongan. Igantung ma i awan. Jadi anggo dong pe ai terus, kasih Allah, keamanan, damai sejahtera masih ada di tengah-tengah kita. Jadi dong do terjadi on i tongah-tongah ni kehidupan ni bangsa Israel ya, ketika berperang, atap na ijia antar suku dengan suku yang lain, anggo roh ma habilitongan age sidari ai, age siang, age sore, perang harus berhenti. Karena Allah telah hadir di sini. Maka ibuat ma perjanjian, ibahen ma sada panotap, maka aman, damai ma na bersengketa, na berperang ai tene. Nanget-nanget ge pikir hita kan, misalnya, ya, yang namanya kehidupan sosial, yang namanya kehidupan berkeluarga, yang namanya di tengah-tengah bagai suasana yang berbeda, parhorjaan, politik, dan lain sebagainya, masih ada banyak perbedaannya dan juga tantangan-tantangan na idompakkon hita. Nah, ongga do itonggor hita, artinya ini lambang kasih Allah ya, busur itu ada di antara kita, tergantung di antara kita. Sehingga ada rasa nyaman, ada sukacita, dan ada damai sejahtera. On ma namin tene. Ase ketika kita melihat ai lang do habilitongan tene. On ma na masa na hinan lang pitah sonai. Poria dong sesuatu yang bertentangan, yang membuat atau merugikan orang lain dan merugikan diri kita, boi do ai ihadirhon hita menjadi penengahni. On ma lambang ni habilitongan ai namin ibaen tene. Jadi lang idah-idah hita tomang be ai. Paima hita milas ni ari, datang hujan, mungkin roh gerimis, tiba-tiba datang panas, minum ma habilitongan, buat ma bah, lang be sonai tene. Ini ada sejarahnya. Nah, hubanta haganupan on ma sebagai tanda ada busurku kutaruh di awan, habilitongan tene. On ma namin boi gabe pengikat. Halani na masa ai murni inisiatif Allah. Anggo lang bois ma, ribas ma ganup tene, tapi Allah marjanji, lang bahenonku be ai. Buktinya, contoh na nyata boi idah hita, tetap ma dong pelangi tene, busur. Tujuan perjanjian Tuhan rupanya ada dua. I tongah-tongah ni goluhta marhitei teks on, na parlobei, Allah ingin menghilangkan ketakutan, yaitu air bah. Anggo ibaen hita istilah air bah on, ini adalah lambangnya badai, ya katakan badai kehidupan tene. Tapi di balik badai kehidupan itu ada keselamatan. Ibagas janji ni Tuhan, lang be bahenonni ai. Tapi perlu ibotoh hita, sai dong do tong ai. Halani latar belakangnya ase ibaen ai, semua orang telah berdosa. Semua orang telah berjalan pada keinginannya sendiri. Sehingga Tuhan marah. Saat sonari pe, bani situasita be, ini bisa juga terjadi. Tapi badainya mungkin enggak air bah lagi. Boi do ibayangkon hita homa COVID, pandemi COVID-19 on da. Sebagai air bah. Tapi naha do hita manangani on? Naha do hita boi katakan ketika melihat ini, katakan ma anggo ibaen hita ma on dong di antara, artinya ada banjir, ada juga pandemi COVID. Mintor idah hita roh habilitongan pelangi ai tene, busur Allah, kita lihat apa yang terjadi di sana. Rupanya yang perlu kesetiaan kita. Rupanya yang perlu bagaimana kita melakukan sesuai dengan situasi kondisi yang ada di sekitar kita, tepat seperti yang difirmankan oleh Tuhan, maka kita bisa selamat. Itulah yang terjadi pada Nuh. Ganup do ihorjahon songon na ipaondos ai hubani. Maka di tengah-tengah badai yang luar biasa, perahunya bisa melaju. Dan diberi Tuhan kenyamanan, kedamaian yang cukup luar biasa. Tapi secara psikologis mungkin ada trauma. Maka marjanji ma Tuhan, lang bahenonku be on. Lihat pelangi, busurku telah kugantungkan. Anggo pemain tinju na marsaran bani tinju kan nai do, tinjunya kan nai do, sarungnya kan digantung do. Artinya dia tidak akan melakukan, mangkorjahon pertandingan tinju lagi. Tapi kenangan itu ada. Mengingat siapa yang percaya, siapa yang setia, siapa yang melakukan tepat seperti yang Tuhan firmankan, keselamatan tetap terjadi bagi dia. Amin. Ai ma idah hita janji ayat ini. Baru berikutnya Allah ingin juga memberi kelestarian alam dan makhluk lain. Ase lang pitah keluarga Nuh, tapi segala jenis pinahan, tumbuhan, ipamasuk do bani perahu ai. Artinya, peristiwa itu mengingatkan kita, Allah juga ingin menjaga kelestarian ni kehidupan Nuh berikutnya. Halani ai, boi do jadi perenungan. Ketika ini tidak dijaga, ketika ini tidak dirawat, artinya lingkungan di sekitar kita, maka on ma na terjadi homa i tongah-tongahta tene. Ada banjir, ada longsor, ada gempa bumi. On lang tarbahen lang, ada unsur yang tidak stabil. Maka ini terjadi. Nah, halani ai maningon tetap do. Kalau kita lihat pelangi itu, lang pitah diriku, alam pe porlu do hujaga. Ketika kita lihat pelangi, lang pitah misalnya haporluanku, tapi haporluan ni makhluk-makhluk na ibagas perahu ai pe perlu kita cukupi. Maka terjadi ma ekosistem na stabil. Jenges ma ganup. Nah, berikut idah hita homa, perjanjian ini istimewa. On boi hatahon nami sonon, perjanjian ini istimewa karena setelah air bah, di tengah-tengah murka Allah, ada kasih karunia Allah terhadap Nuh. On do istimewa ni na masa on tene. Di tengah-tengah kemarahan Allah, tapi seketika di balik itu juga ada kasih karunia Tuhan. Pertanyaan, bagaimana bisa diperoleh oleh Nuh? Ijon ma proses ni luar biasa. Rupanya Bapa Inang hita ganup na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, bani prosesnya ai cukup luar biasa kesetiaan ketaatan seorang Noak, Nuh. Na gila do na salakan on ini, bangun perahu bah pe lang adong sekitarni. Mulai ma on lari sakotak. Iparoh do hayu pakon na legan. Tapi karena telah difirmankan oleh Tuhan, iparentahkon hubani, idalakkon haganup. Ai do sisobut ijon, kesetiaan Nuh sangat luar biasa. Ia melakukan tepat seperti yang difirmankan oleh Tuhan. Ra bani suasana ekstrim, ra kesetiaan on ma tong homa na itantang, iuji banta tene. Dalam suasana pandemi COVID-19, on ma ra tong homa na itantang tene. Ketika kita benar-benar berani melakukan seperti persis yang difirmankan oleh Tuhan, bersiaplah untuk takjub. Badai itu bisa dipakai oleh Nuh menjadi kendaraannya melakukan, melaksanakan apa yang diperintahkan Tuhan baginya. Luar biasa itu ya. Hape secara umum kebanyakan ketika roh ma badai ai, ijon do halak bahat mamokuskon pandangannya, penglihatannya bukan kepada Tuhan, tapi kepada badai itu sendiri. Sehingga ai ma terjadi bani Petrus saat dia disuruh mardalan di atas air sanggah ada badai di atas perahu ya. Begitu dia fokus kepada Tuhan, mardalan ma ho Petrus nini, boi do. Tapi begitu idah ni ombak ai kiri kanan, mulai ma losop. Kakinya sudah mulai masuk ke dalam air. Tapi dia terus fokus, lihatlah saya. Maka akhirnya Petrus bisa berjalan di atas air. Ketika dia fokus mau menjalankan apa yang diinginkan Tuhan baginya. Atas ketaatan Nuh, dia memperoleh, isobut ijon, keselamatan na parlobei, luput dari air bah. Yang kedua, ia memperoleh perjanjian keselamatan, keamanan, dan kesejahteraan. Igantungkon ma busur ai, ada pelangi, lang bahenonku be. Na sebelumni lang adong ai. Artini hubanta haganupan, rupanya apapun yang terjadi, bagaimana persoalan-persoalan kehidupan kita, anggo totap do hita mangkorjahon ai ibagas Tuhan, bersiap ma am, dong ma hal-hal na baru sihol berehkonon ni Tuhan hubamu. Amen. Bersiaplah. Ini terbukti. Lang ongga ibayangkon seorang Nuh on tene. Lang be terjadi bah na sumbang ai, kan ongga ibayangkon ai kan. Ibere homa janji. Domma dong idahonmu holongku na banggal, busurku palangi, ai ma totap idah kam. Maka adalah rasa aman. Tidak ada kekhawatiran. Adong ma kepastian masa depan. Na ige kan misalnya ge baik kita malo air bah Covid on kan. Anggo lang dong sijolomanta mangantisipasi mangidah on da. Aduh, ragu hita terus tene. On ma mambaen hita frustrasi. Tapi anggo dong do jelas, tentunya kita mampu menjalani ini bersama-sama dengan Tuhan. Nah, halani ai air bah sudah berlalu. Ai peristiwa na hinan ma tene. Bagaimana dengan Covid-19? Apa harapan kita dalam menangani ini? Ijai ma porlu masuk kita bani goran ni minggu on tene. Isobut goran ni mingguta Info Covid. Dilohon ni ahu, diloon ni ahu, jadi balosanku ma ia. Nah, ini dia ya, diloon ni ma ahu, jadi balosanku ma ia. Berserulah kepada Allah, maka Allah akan menjawab kita. Atap air bah pe on ianggap kita, yang namanya badai ya macam-macam tene. Atap aha pe, berserulah. Rupanya dong sada fakta tene. Berseru-seru adalah anjuran untuk menerima pertolongan. Bahat do halak lang mampu melawan untuk berseru kepada Allah. Halani dong sada panotap, ahu margogoh pe. Masih ada kekuatan dari saya. Sehingga ai do lobei ipake pelurunya ai ganup. Dob kusi boi saya baru dia berseru kepada Tuhan. Rupanya ketika badai datang, na porlu sibahenonta parlobei, Invocavit, dilo ma Tuhan, tarolos ma marbalos pakon ham. Berserulah maka Tuhan akan menjawab. Anggo tersesat kam misalni harangan misalni, sada dasa na boi horjok kita, iopot kita ma mardilo-dilo, mana tahu dong na manangihon. Kan dong do ilustrasi ai tene, terdampar kapal i sada pulau. Pulau on memang benar-benar terisolasi tene. Tapi bani terdampar ai dong do pegangannya so boi terdampar ia hujai, ai ma sada kotak tene. Isinya ada pisau dan ada tali. Sehingga ai ma ipake laho menyambung kehidupanni. Ai ma ipake berburu, anjaha ipake ma untuk membuat kemah. Tapi setiap malam, setiap saat, oh Tuhan, ija do haluahon na humbamu? Porsaya do, tapi aha do cara, aha do bekam dalan bakku? Suatu saat laho ma ia berburu, siang-siang ni ari tene, mulak ia hu sore ni ari, terbakar do homa gubuknya i. Marah ma ia hubani Tuhan, ija do keadilanmu, martonggo do ahu, hupabotohkon do hubamu, tapi ini yang terjadi. Terbakar do gubuknya i, anjaha lang adong iananni be. Marlintun ma ia dekat hu pantai. Terus berlari dengan kesal, marah kepada Tuhan. Hape i topi ni pantai ai, itangarni ma trompet. Adong kapal nelayan melintas hujai. Idilo ma sakuat-kuatni, mardilo ma ia sekuat-kuatni, tertangar nelayan on ma. Maka itolong selamat ma ia. Marsungkun ma ia hubani ABK kapal ai. Na ige aha do mambahen ibotoh nasiam dong ahu ijon, nini tene. Nantuari kira-kira jam-jam 2 sore idah hanami dong asap. Halani ai do, pasti ada terdampar di sini. Halani on pulau terpencil. Pasti adong ma na terdampar ijon. Mintor tersadar ma ia. Halani sompat ia marah hubani Tuhan tene. Ija do keadilanmu? Ija do pertolonganmu hubakku? Gubuk do na hupadear ai pe terbakar. Rupanya itulah cara Tuhan laho mangurupisi tene. Maka selamatlah seorang na terdampar ai. Hubanta ganupan, di samping ni adong usahanta, teruslah berseru kepada Tuhan. Teruslah berdoa kepada Tuhan. Suatu saat itu akan didengar dan Tuhan mengirimkan pertolongan. Amin. On ma namin pake hita laho mandompakkon pandemi COVID-19 on. Jangan justru kita melempem, jangan justru kita lemah. Teruslah berseru dengan modifikasi pelayanan yang sonari luar biasa kan. Lang terbayang kita on domma boi live streaming tene. Lang terbayang kita on anak-anak muda kita sudah bisa menggunakan ini sebaik mungkin, tim multimedia. Haganupan buah ni tonggonta do ai. Nah, halani lanjutkon hita ma berdoa, invocavit, panggil Tuhan, berserulah kepada Tuhan, maka Tuhan akan secepatnya menjawab. Ai ma harapanta mandompakkon situasi na idompakkon hita bani parpudi on, apalagi suasana na ekstrim, hujan, banjir pakon na legan, termasuk homa persoalan ekonomi, politik, dan lain sebagainya. Ingat, ketika Nuh melakukan tepat seperti yang dilakukan oleh firman Tuhan, maka penderitaan badai kehidupan ai bisa dipakai Allah untuk memberi berkat baru, keselamatan baru bagi Nuh. Amin. Saut ma hata ai, martonggo hita. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, na cukup nyata bani haganup halak na porsaya hu Bamu. Tongon Bapa, gati do hanami ragu, gobir, bahkan mallembang daoh humbani harosuh ni uhur-Mu halani badai kehidupan na lang tartangani hanami secara akal pakon pikiran. Belajar dari pengalaman spiritualitas Nuh. Ketika dia melakukan tepat seperti yang Tuhan perintahkan, maka Tuhan yang akan berkarya. Puri majangin pe ai, puri lang tarjalo akal pe ai, tapi Tuhan telah memiliki rencana yang baru bagi orang-orang keluarga na totap fokus setia mendalankon harosuh ni uhur-Mu. Ai ma ge niharapkon hanami badai-badai kehidupan na masih ada di sekitar kami melewat pandemi COVID-19, persoalan ekonomi, bani panorang parpudi on cuaca ekstrim, banjir pakon na legan. Boi do on mambahen majangin perasaan gegoluh nami, mambahen boi dong kekuatiran pakon na legan, tapi marhitei hata-Mu sadari on, tarima kasih Bapa, ipaborhat Ham hanami melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Porini pe kadang mahol ai, bahkan lang sanggup hanami, tapi tutuplah melakukan itu seperti yang Tuhan firmankan. Maka Tuhan akan berkarya, memberikan yang terbaik, jauh seperti yang kami pikirkan. Makasih Bapa, ibotoh Ham do ma kuria-Mu GKPS Bekasi on. Tongah-tongah ni kehidupan, tongah-tongah ni pelayanan, humbani bagei-bagei ni persoalan na masih nyata bani kehidupan nami, tapi das bani panorang on Bapa, ibere Ham do idop ni uhur-Mu bani PHMJ, bani para majelis jemaat, pengurus seksi, bapa, wanita, pemuda, sekolah minggu, badan, tim multimedia, pakon haganup tene. Marpala-pala hanami mambahen, ase totap boi mardalan proses pelayanan, persekutuan ronsi kesaksian bani gereja on. Holong atei-Mu Bapa, terbatas kemampuan nami, tapi sungkup do idop ni uhur-Mu mamberehkon aha na porlu bani goluh nami, pribadi lepas pribadi. Makasih Bapa, bani sadari on pe, bahenon acara demi acara domu hubani horja pangidangion tongah-tongah ni kuria-Mu. Rapat majelis, rapatkon tim gugus COVID, ramotkon pargogohi Ham. Pungkah ma homa partonggoan bani minggu-minggu na laho roh, holong atei-Mu marpangurupi ma Ham. Age keluarga na terdampak akibat COVID-19, age akibat banjir, lang tarsobuti hanami goran ni sada persada, tapi sada panotap bannami. Sungkup do idop ni uhur-Mu bani haganup halak na roh mardilo hu Bamu. Bere Ham do humbani haganup cara, boi mambere gogoh pangurupion na baru. On ma hanami Tuhan, on ma tonggo nami. Tonggo ni pondos hanami marhitei Anak-Mu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ya, huondoskon. Riap hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom ma banta ganupan. Tuhan ma mangkasomani hita. Ya, lanjutkan. Ya. Salom ma hubanta ganupan. Sonai homa hubani nasiam, hasoman nami, jemaat GKPS Bekasi na beribadah i rumah. Isapa hanami hunjon, halani ibadah tetap dope secara live streaming. Salom ma hubani nasiam haganupan. Horas. Salam sehat, tene. Ya, malas uhur ibadah pamujionta humbani Tuhan, domma mardalan ibagas na dear. Domma ipaingat hata ni Tuhanta hita marhite na ibagas ni panditanta, bahwa Tuhan tidak pernah ingkar janji. Dia tidak pernah meninggalkan orang yang setia datang kepada-Nya. Anggo janji ni manusia songon lagu ni Lamsir do. Manimis di bibir do anggo janji manusia. Janji ni jolma, tapi kalau janji Tuhan, Dia tidak pernah ingkar. Na mangihut, COVID-19 masih belum berakhir. Halani ai, selaku kita anak-anak Tuhan, kita harus tetap melaksanakan prokes, protokol kesehatan COVID. Memakai masker, menjaga jarak, dan cuci tangan. Ya. Jangan sampai lupa. Karena itu adalah aturan daripada Tuhan melalui pemerintah. Na mangihut, sesuai pakon tingting ni sekretaris jemaat. Hanami jon pimpinan harian majelis. Paimahon nasiam hasoman nami majelis, sintua pakon samas. Halani bagas sadari on, sihol ma bagion nami formulir sesuai peraturan na baru, tata laksana, tata dasar, samas yang sudah melayani 5 tahun atau lebih, dia tidak dipilih lagi untuk menjadi sintua. Tapi disodorkan formulir, dia sendiri yang memilih. Halani ai, ase roh ma nasiam hasoman nami, majelis. Halani sadari on ibagion ma formulir. Tanggal 28 bisa dikembalikan kepada pimpinan harian majelis untuk melihat pilihan daripada samas-samas yang sudah diberikan kesempatan untuk memilih. Paima ai, tontu adong do penjelasan ibaen hanami hubani nasiam. Ai do ase iharapkon hanami, ase maningon hadir do hita i gareja on. Halani porlu tumang ma on. Anggo ibaen hanami secara live streaming, kelihatannya sering kurang jelas. Jadi kalau dilihat daripada kuota kita, tempat ini memenuhi untuk kita berdiskusi, membahas tata dasar pakon tata laksana na baru. Ai ma harapan nami hubani nasiam hasoman nami, majelis, sonai age ketua-ketua kategorial. Terima kasih, Tuhan ma na mamasu-masu hita. Anggo adong na mamboan doding Janji-Mu Seperti Fajar Pagi Hari. Ada yang tahu? Bisa dimusikkan itu, Bang? Kami mau nyanyi. Nasiam pe haganupan huria, jongjong nasiam. Yang harus kupilih. Hanya Kau tempat jawabanku. Sendiri. Kaulah yang menolongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Tempat yang tinggi, kasih-Mu seperti fajar pagi hari yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir dan tidak tenggelam kasih-Mu. Iya. Mulak hita, ase hatahon hita horas tolu hali. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Salam sehat tu banta ganupan. Anggo seng Jahowa na pauli rumah, soya-soya do sipanukan i. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Dia pe puho lang on ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahonni. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Sai marondos ma hita ganup. Hasoman haganupan hita da, hita.